Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic hnamv jienv yietc zungv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Yiem naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc yietc norm hoqc dauh gorngv taux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou 12 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Hipv^lu Sou 12 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zaah mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv, se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Meih mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix zuqc ndongc naaic diev zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Hnangv naaic, meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx suei. Meih mbuo caux zuiz borngz jaax, meih mbuo maiv gaengh ngaengc jienv borngz taux zuqc daix daic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, zornc sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv mbuo yietc laanh mienh yiem naaiv seix zaangc, mbuo zungv maaih nzunc mingh naaiv mingh wuov. Mbuo mingh cing-jaa yinh, mbuo mingh hei, fai mbuo mingh mungv. Maiv gunv mbuo mingh haaix, liuz dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx, mbuo za'gengh oix zuqc ndortv ziangh hoc, ndortv qaqv, maaih deix zungv zuqc ndortv zinh nyaanh nyei, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Mbuo hnamv mangc gaax Ziouv nyei bou yiem Meiv Guoqv, yiem Gaa^naa^ndaa Guoqv fai yiem Taiv Guoqv, ninh mbuo oix daaih Janx-Zei Guoqv weic zoux Ziouv nyei gong. Yie sienx gorngv ninh mbuo za'gengh oix zuqc dingc ndaangc ziex hlaax nyieqc nyei, liuz oix zuqc heuc camv mienh nyei daux gaux weic ninh mbuo. Mangc gaax Ziouv hnangv haaix nor koi jauv bun ninh mbuo haih daaih duqv taux dongh ninh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Liuz mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, mbuo yaac maaih camv nzunc mbuo oix nzuonx baqv bung maengx, fai yiem baqv bung maengx mbuo oix njiec naamh bung maengx. mbuo za'gengh oix zuqc dingc ndaangc, liuz mbuo oix zuqc lorz zinh nyaanh, lorz ziangh hoc, lorz qangx. Liuz mbuo za'gengh oix zuqc cuotv jauv mingh aqv, liuz mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux mbuo dingc daaih nyei dorngx. Naaiv se gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo mouz laanh mienh zoqc jiex mbuo zungv maaih nzunc mingh dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Hnangv naaic, mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh ni, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv mingh. Naaiv bun mbuo buatc taux mbuo yaac fih hnangv nyei hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Naaiv norm dorngx se maiv zeiz yiem naaiv baamh gen. Naaiv norm dorngx se maiv gaengh haaix dauh mingh duqv taux cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc. Naaiv norm dorngx se dongh tin-dorngh. Weic naaiv, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc yietc norm hoc-dauh gorngv taux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Naaiv se bun cing yie caux mbuo yietc zungv mbuo hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx se dongh tin-dorngh. Jiez gorn mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih, se yiem Hipv^lu Sou 12 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Mbuo bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv bun mbuo juangc jienv fei fangv hoc-dauh gorngv taux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, yiem seix zaangc oix zuqc dingc norm dorngx mingh. Da'nyeic ginc, oix zuqc zorqv nqoi torngv jauv nyei ga'naaiv. Da'faam ginc, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv yietv nyeic faam nyei fei fangv buo ginc dongh mbuo gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, yiem seix zaangc oix zuqc dingc norm dorngx mingh. Naaiv mbuo maiv zeiz gorngv dingc mingh cing-jaa yinh, fai dingc mingh hei horngc, fai dingc mingh ganh norm guoqv, fai mingh haaix ndau a'nziaauc. Se heuc mbuo oix zuqc dingc mbuo nyei lingh wuonh mingh nyei dorngx. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'7 zaang mengh mengh nyei gorngv, yietc laanh mienh jiex seix liuz, lingh wuonh kungx maaih i norm dorngx yiem hnangv, se tin-dorngh caux deic nyuoqc. Jangv wuov dauh gaengh hungh haic nyei bieqc, liuz dorh mbuo mingh taux deic nyuoqc zuqc siouc kouv. Hepc wuov dauh gaengh aqc duqv bieqc, bieqc mingh bun mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem tin-dorngh yietc liuz nyei njien-youh. Naaiv bun mbuo buatc duqv mengh, yiem naaiv baamh gen kungx maaih i diuh jauv hnangv. Jangv dorh mbuo mingh taux deic nyuoqc, hepc dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Gorngv taux tin-dorngh caux deic nyuoqc, haaix dauh sienx Tin-Hungh fai maiv sienx Tin-Hungh yaac oix yiem tin-dorngh njien-youh nyei guoqv. Maiv maaih haaix dauh gorngv oix yiem douz-koiv se dongh deic nyuoqc yietc liuz nyei zuqc siouc kouv. Maiv maaih haaix dauh oix mingh yiem laaic norm dorngx. Liuz ih hnoi yie caux mienh muoz-doic mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo aengx gauh hiuv duqv zien, gauh hiuv duqv mengh, za'gengh maaih tin-dorngh caux deic nyuoqc. Maiv zeiz hnangv ga'nyiec nyei mienh hiuv deix mouh mou, hiuv deix louh louh wuov zungv maiv mengh. Mbuo hiuv duqv zien se weic zuqc Tin-Hungh nyei waac ganh mengh mengh nyei biux mengh cuotv daaih bun mbuo hiuv. Weic naaiv, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buatc maaih camv mienh weic ninh mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo gaamv siev maengc, weic zuqc ninh mbuo oix mingh duqv taux dongh ninh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Liuz mbuo buatc yiem Hipv^lu Sou 11 zaang gorngv jienv dongh zorng-zengx nyei mienh camv gau, gorngv taux Aa^mben, gorngv taux Enokv, gorngv taux Noyaa, gorngv taux Apc^laa^ham, gorngv taux I^sakc, gorngv taux Yaakopv, yaac gorngv taux Yosepv, aengx gorngv taux Mose. Weic naaiv Ziouv nyei waac jiez gorn yiem 12 zaang, yiem da'1 yiemc kuinx jienv mbuo mingh. Ziouv nyei waac gorngv, Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc nzengc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc auv-loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv nyei waac naaic taux yie ganh, Yaac fih hnangv nyei naaic taux meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Yiem seix zaangc mbuo dingc daaih mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix? Mingh tin-dorngh duqv yietc liuz nyei njien-youh, fai mingh deic nyuoqc zuqc yietc liuz nyei siouc kouv? Oix mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem tin-dorngh, se ih zanc mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc za'gengh oix zuqc maaih lengc jeiv nyei zien sienx kaux Ziouv Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Tin-Hungh nyei njoux en njiec daaih bun taux mbuo ganh. Maiv dungx yiem hnyouv hnamv gorngv, Yie nyei maa, yie nyei die zoux Ziouv nyei bou fu-sux Ziouv. Yie nyei gorx, yie nyei dorc zoux jiu-baang mienh gox. Nziex Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv oix nzie yie nyei maa, yie nyei die, fai yie nyei gorx dorc nyei hmien njoux liemh yie. Tov maiv dungx maaih naaiv nyungc hnamv. Taux wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc, se gorngv i laanh mienh maiv maaih juangc nyungc sienx fim, maiv maaih lengc jeiv nyei sienx fim, juangc gong zoux mv baac Ziouv oix zipv dauh mingh guangc dauh yiem wuov. I dauh mienh juangc jienv morc maeqc mv baac Ziouv oix zipv dauh mingh yaac guangc yietc dauh yiem wuov. Weic naaiv, tov mbuo mouz laanh mienh oix zuqc maaih lengc jeiv nyei sienx fim. Yiem seix zaangc maiv gunv zoux haaix nyungc gong, oix zuqc dingc norm dorngx bun mbuo nyei lingh wuonh mingh. Se gorngv oix mingh tin-dorngh nor, oix zuqc njiec qaqv, oix zuqc sienx wuonv Ziouv, zaangv wuonv sienx fim, sienx taux daauh taux mueiz. Se gorngv oix mingh deic nyuoqc nor, gunv bungx laangc ei mbuo nyei hnyouv kanh hanc zoux aqv, setv mueiz mbuo ziouc zuqc ndaam-dorng. Yie sienx gorngv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih dauh dauh maaih cong-mengh. Maiv maaih haaix dauh gorngv buatc jienv douh nzauc buov mienh ndongc naaic jorm, buov mienh ndongc naaic mun, liuz aengx hungx jienv ndekv bieqc douh nzauc. Yie sienx gorngv maiv maaih. Weic naaiv oix zuqc goiv yienc mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei maengc ziangh ei Ziouv, hungx jienv tin-dorngh nyei dorngx, dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx, oix zuqc mingh taux dorngx mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix qaqv, tipv qaqv bun mbuo haih mingh duqv taux dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Da'nyeic ginc, oix zuqc zorqv nqoi torngv jauv nyei ga'naaiv. Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc mengh mengh nyei gorngv, Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mbuo sienx Ziouv, mbuo gan jienv Ziouv mingh, fai mbuo mingh tin-dorngh nyei dorngx se mbuo tiux jienv mingh, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Liuz mbuo beiv mangc yiem ndau bouh tong, beiv mangc mbuo nyei nza'hmien hmien buonc, se gorngv mbuo oix tiux mingh wuov ndaangc maengx, liuz yiem jienv mbuo nyei jauv maaih ziex nyungc daaih nqaeqv jienv, maaih ziex nyungc daaih torngv jienv nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo zungv oix zorqv nqoi dongh torngv jauv nyei ga'naaiv fai laanh mbuo nyei jauv nyei ga'naaiv. Mbuo oix fioux dongh jauv bun ninh njang nyei, kuh yangh kuh tiux nyei ni? Yie sienx gorngv mbuo duqv mangc TV, mbuo buatc ninh mbuo saaix tiux zorqv zingh nyeic. Ninh mbuo za'gengh mv bun yietc nyungc ga'naaiv daaih laanh jienv ninh mbuo nyei jauv, torngv ninh mbuo nyei jauv. Liemh lui-houx zungv oix zuqc zuqv bieqc jiex, heic zungv oix zuqc dapc heng jiex nyei wuov nyungc. Ninh mbuo oix zuqc zoux hnangv naaic weic maiv bun haaix nyungc daaih nqaeqv jienv ninh mbuo, laanh jienv ninh mbuo, torngv jienv ninh mbuo, maiv bun ninh mbuo tiux mingh taux dongh ninh mbuo dingc daaih nyei dorngx zorqv zingh nyeic. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo samx mangc gaax mbuo ganh nyei jauv mingh tin-dorngh, maaih haaix nyungc daaih nqaeqv jienv mbuo, maaih haaix nyungc daaih nyau jienv mbuo fai laanh jienv mbuo nyei jauv nyei fai? Yie sienx gorngv maaih nyei. Maiv zeiz kungx gorngv maaih hnangv, zungv maaih camv gau. Yiem yiemc yiemc mienh nyei jauv mingh tin-dorngh maaih ga'naaiv nqaeqv jienv, maaih ga'naaiv nyau jienv, maaih ga'naaiv laanh jienv. Mienh gox wuov yiemc yaac maaih, mienh lunx mienh yaac maaih, fu'jueiv mienh yaac maaih, zoux auv nyei mienh yaac maaih, zoux nqox nyei mienh yaac maaih. Mbuo maaih mauv zinh nyaanh, mbuo maaih ceng-hlo, mbuo maaih zoux maux, mbuo maaih nzorng mienh, mbuo maaih a'hneiv waaic nyei sic nzorng zien leiz, mbuo maaih oix ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv hnangv ga'naaiv torngv jienv mbuo nyei jauv mingh tin-dorngh, dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Hnangv naaic, se gorngv mbuo oix mingh taux dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx nor, oix zuqc zorqv naaiv deix torngv jauv nyei ga'naaiv zorqv guangc nqoi mingh. Ziouv nyei waac heuc mbuo oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo za'gengh maaih camv nyungc daaih torngv jienv dongh mbuo dingc mingh nyei dorngx se dongh tin-dorngh. Maaih mienh zuqc zinh nyaanh nqaeqv jienv, torngv jienv dongh mingh tin-dorngh nyei jauv. Maaih deix zuqc yiem naaiv baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc torngv jienv, nqaeqv jienv bun maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Fai yiem naaiv baamh gen nyei ziex nyungc njien-youh haih yuoqc zuqc mbuo, nduov zuqc mbuo, zoux bun mbuo gunv zoux gunv meih jienv mingh. Naaiv yaac hnangv yietc nyungc ga'naaiv torngv jienv dongh mbuo mingh dingc daaih nyei dorngx nyei. Maiv daan mbuoqc naaic, ih jaax hnoi maaih jaav leiz cuotv daaih, haih nduov zuqc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, zoux bun sienx Ziouv nyei mienh bieqc hnyouv dorngc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, bieqc hnyouv dorngc taux Tin-Hungh nyei njoux en, zoux bun camv sienx Ziouv nyei mienh ziouc mingh sienx dorngc, sienx dorngc jaav leiz. Naaiv se hnangv ga'zorng-mborqc, se hnangv mbaengx-daauh, haih caeqv jienv mbuo nyei jauv mingh tin-dorngh, dongh mbuo dingc mingh nyei dorngx. Weic naaiv, haaix nyungc torngv mbuo nyei jauv mingh tin-dorngh, ei Ziouv nyei waac donv, ei Ziouv nyei waac kuinx, heuc mbuo oix zuqc zorqv guangc nqoi mingh. Liuz tov mbuo ganh zaah mangc mbuo nyei nza'hmien buonc, mangc gaax maaih haaix nyungc daaih nqaeqv jienv dongh mbuo mingh tin-dorngh nyei dorngx, liuz mbuo oix zuqc zorqv guangc nqoi mingh. Liuz bun mbuo ziouc haih hungx jienv mingh duqv taux dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Maiv daan guangc torngv jauv nyei ga'naaiv hnangv, Ziouv nyei waac aengx heuc mbuo oix zuqc guangc dongh a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv yaac guangc a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo za'gengh maaih camv nyungc zuiz daaih nyau jienv mbuo. Zinh nyaanh nyei jauv, buangh liouh nyei jauv, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, yietc zungv haih nyau jienv mbuo, maiv bun mbuo haih mingh duqv taux dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx, se dongh tin-dorngh guoqv. Mbuo jangx duqv yietc dauh mienh lunx mienh, se Yosepv. Ninh zuqc ninh nyei gorx mbuo maaic mingh I^yipv Deic-Bung zoux nouh. Mv baac duqv Ziouv Tin-Hungh nzie ziux goux jienv Yosepv nyei maengc, bun Yosepv maaic bieqc yietc dauh Faalo Hungh nyei domh jien, se Bo^ti^faa, yiem jienv Bo^ti^faa nyei biauv zoux gong. Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 39 zaang bun mbuo duqv hiuv, Yosepv nyei sin-pei ziangh duqv longx, hmien mueic yaac nzueic, zoux bun Bo^ti^faa nyei auv mueic jieqv, oix caux Yosepv bueix. Maaih hnoi, Bo^ti^faa maiv yiem biauv. Bo^ti^faa nyei auv ziouc heuc Yosepv, Meih caux yie bueix oc. Mv baac Yosepv maiv kangv. Yosepv gorngv, Yie fungc haih zoux waaic sic ndongc naaiv hlo, baam zuiz dorngc Tin-Hungh? Liuz aengx maaih hnoi, Yosepv bieqc biauv mingh zoux ninh a'loqc zoux nyei gong. Bo^ti^faa nyei auv ziouc daaih nyau ninh, Daaih caux yie bueix maah! Mv baac Yosepv maiv kangv. Yosepv ziouc guangc jienv ninh nyei lui yiem wuov dauh auv nyei buoz, biaux cuotv ga'nyiec ziqc biauv mingh. Hnamv nyei mienh muoz, gorngv taux a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz, naaiv deix sic yiem mbuo nyei sin-hlen hnoi-hnoi maaih jienv nyei. Se gorngv mbuo maiv faix fim, mbuo maiv zaangv mbuo ganh, ziouc zuqc zuiz nyau zuqc mbuo. Weic naaiv Ziouv nyei waac heuc mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mbuo ngaatc nyanc. Laengz zingh mbuo aengx juangc jienv fei fangv da'nyeic ginc jiex daaih, gorngv taux oix zuqc zorqv nqoi torngv jauv nyei ga'naaiv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Naaiv diuh nzung nyei hoqc dauh gorngv taux oix duqv nzuonx taux gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx naaiv dauh youz baaux nzung ceng Ziouv oc. Naaiv dauh youz se yiem Ndapv Neuv Se jiu-baang nyei mienh lunx mienh. Mbuo mienh duqv sienx Njoux Ziouv Yesu, jangx longc se mbuo yiem naaiv baamh gen. Ih zanc mbuo corc zuov taux duqv jauv, oix duqv mingh taux mbuo nguaaic tin-dorngh. Mbuo duqv Yesu njiec daaih taux ndau, sienx longc mbuo duqv buangh nzengc nyungc. Mbuo zuqc longc qaqv nyei jienv daux gaux, weic zuqc maaih lauh mbuo duqv taux mbuo. Maaih hnoi Ziouv Yesu njiec daaih taux, guaix Ziouv yaac oix zuqc koi cuotv daaih. Yesu tengx mbuo duqv mingh taux dorngh, tov mbuo bungx hnyouv bun Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic, bun taux mbuo dauh dauh duqv mingh taux. Hnangv naaic zoux hnyouv ndaauv zuov jienv hnoi, mbuo cingx daaih duqv yiem mbuo tin-dorngh. Maaih hnoi Ziouv Yesu njiec daaih taux, guaix Ziouv yaac oix zuqc koi cuotv daaih. Yesu tengx mbuo duqv mingh taux dorngh, tov mbuo bungx hnyouv bun Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic, bun taux mbuo dauh dauh duqv mingh taux. Hnangv naaic zoux hnyouv ndaauv zuov jienv hnoi, mbuo cingx daaih duqv yiem mbuo tin-dorngh. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv haiz yietc dauh mienh lunx mienh baaux nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc. Mbuo nyei hoqc dauh se gorngv taux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Da'faam ginc, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Ziouv nyei waac gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ih jaax hnoi maaih camv mienh sienx Ziouv Yesu, mv baac maiv mangc dingc Ziouv sienx. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv, mv baac ninh mbuo mangc baamh mienh sienx. Naaiv nyungc mienh nyei sienx fim maiv wuonv, weic zuqc ninh mbuo sienx, ninh mbuo kaux, ninh mbuo bangc nyei dorngx se maiv wuonv, weic zuqc kungx baamh mienh. Weic naaiv, mbuo hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx se dongh tin-dorngh, mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Weic zuqc yiem mbuo nyei sienx fim, Ziouv Yesu se benx zoux jiez gorn yaac zoux setv mueiz. Weic naaiv Ziouv oix mbuo dauh dauh hnangv haaix nor zipv liuz Yesu Giduc zoux Ziouv, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor ceix ganh jiez daaih wuonv. Yiem naaiv seix zaangc mbuo hnoi-hnoi mingh daaih, yie sienx gorngv mbuo mingh haaix mbuo za'gengh oix zuqc ngaeng jienv m'zing mangc dingc nyei. Maiv zeiz gorngv nqipv jienv m'zing mingh, fai huin jienv wuov haav mingh. Maaih norm baav ziangh hoc weic zuqc mbuo huin zaaix fai huin mbiaauc, mbuo maiv mangc dingc ndaangc nyei jauv, zoux bun mbuo ganh ndiqv zuqc ndorpc, weic zuqc mbuo nyei zaux ndiqv zuqc la'bieiv fai ndiqv zuqc ndiangx-gaanx. Mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc maiv zeiz kungx zoux jiez gorn yaac zoux setv mueiz bun mbuo sienx hnangv. Ninh aengx zoux jauv bun mbuo haih mingh duqv taux dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Ziouv Yesu maiv daan zoux jiez gorn, maiv daan zoux wuov ndaangc nyei mbaeqc, Ziouv yaac aengx zoux jauv bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh guoqv. Weic naaiv, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Ih jaax hnoi mbuo cuotv jauv, maiv gunv mbuo yangh zaux fai mbuo mingh jienv cie, mbuo mingh nyei jauv za'gengh buatc deic-bung nzueic, ndiangx nzueic, biauv nzueic, cie nzueic, suong nzueic, zoux bun mbuo hungh haic nyei huin mangc, ziouc haih zoux bun mbuo ndiqv zuqc ndorpc fai mbuo niouv cie mingh pien zong jaax lo haaix. Fih hnangv nyei, mbuo sienx Ziouv, mbuo hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen yaac maaih camv nyungc njien-youh haih zoux bun mbuo huin mangc, zoux bun mbuo mingh maiv ziangx, zoux bun mbuo mingh maiv taux dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Weic naaiv, tov mbuo oix zuqc faix fim, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Weic zuqc yiem mbuo nyei sienx fim, Ziouv Yesu zoux jiez gorn yaac zoux setv mueiz bun mbuo sienx. Ziouv Yesu yaac zoux jauv bun mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv mbuo tiux mingh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei hoc dauh se gorngv taux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Da'yietv ginc, yiem seix zaangc oix zuqc dingc norm dorngx mingh. Da'nyeic ginc, oix zuqc zorqv nqoi torngv jauv nyei ga'naaiv. Da'faam ginc, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv juangc jienv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv